ivi ija wachlo romi na Pilibhit Uttar Pradesh de penyo ya wi ubru wada yele smart open light im yo ya na pok kekeri kewangam hapok kanan. Ini de jai hadin wa ya kekeri utip kamu Subham Tiwari dan ngamu hakanan hadin wa ya uyau kena uami sendet hasrok. Hadin wa sedang ngam ngani kekeri hakani kanan utrechnong utip kamu Faisal wa em hagaleng hajani tawar jia tiau cha kekeri wa yele usai ya Subham na kekeri. De yo yo Faisal wa yele ukat wa joy bor wa usai ya Subham na pok keri wa kadok de ye wa usai o na pok kekeri kat wa kawarangam mari de pendat o. Ini video penyo ya celur Faisal lepor bhai है सोशल मीडिया है बड़ी यो रो ले ना कि बोन गेट खोलेगा तो गाड़ी डूब जाएगी। गेट खुलेगा गाड़ी डूब जाएगी। बड़ी ताकत लगा तैरने वाला इससे खींच पानी अंदर वो बुला रहा है वो दूसरा वाला तो तैर रहा है। दूसरी में भैया और मंगाओ पुलिस को फोन करो। अबे पीने का अब कौन टाइम है अभी तो भट्टियां मुश्किल से खुली होंगी यार उससे उठ भी नहीं रहा है या तो वो शीशा छोटा है ना वो अंदर खींच रहा है। नहीं कोई नाव वाला ना चला गला बचाओ इधर तो बहुत गहरा है।